Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, Maray, apay akas la aburido ka. Ay, agpatulong ako makin ni Kuaraw, wano ka dagiti tanaw tamapukpukaw ti kalding kaw maray. Na, awan mat ni Kwarog, Maray, ada na panan na. Ingkabasit kita hindi ta barangay hall, no ada tao dita. Ay, dayjay to mga minabadong, nabartek manen, iso anabaybayan na ti kalding may. Jakman ammo, no apay akay kayat dagita alalaki ti agbartag. Pimanaw dagiti daduma at tanaw dito kabildatan, tanda ka no nagkasar ijay bangir apuraw. Ay, wen nga road, Maray. Awan pa'y tanod anabati ije barangay hall. Awan duty da itata Domingaw. Kasano kumangay nga adada ijay barangay hall. Anya ngay nga tati pagliwliwaan tayo mat dito kabayatan nga awan dagiti sapsapulan tayo. Anya kumangay ti aramidan tayo. Adda kada kayo anya ti malagip yung kapitana, nanatuyang. Makita yu kaday no asino dagiti sumungad. Ay, no jak agam mali, ni Manong Kiko day jay. Nagkapuak kita ba ang iratsyanggay? Nga mawang maarak da ijay. Ada arak yun ditoy. Basi ti adda ditoy, ison at tigatangam, makabartag matlaang. Ay, awagak pa iti kadwang ita umay ditoy. Taapay ngay nga umaypay ditoy. Kagsyat kami Uray da kayo mat ababae, uminom mat. Uray ta awan ti aggulgulaw. Sa anak nga agpapainom. Si kamot, ita lang agsyat kami ditoy. Alaman lang, saan kayo mat siguro nga aggugulong? Ilaw, ada ka di mo lalako da dita nga arak? Basit ada tata. Umay kayo ditoy. Nawan arak di basin. Sa dino ayat ipaginuman tayaw. Unak man no ije balay may, wino ije balayaw. Maya mo da iti aglalako nga, ginom tayo ditoy. Basta wan naggulgulaw. Mayat da nga raw nga uminom tayo dita. Huwag ko naktumot tata. Sungumay kayo. Mala, awisin tayo ni parenteng. Tapnusan na nga iparay, ti panaginom tayo dita. Bye! Napannikikaw ija ayan ti signal. Kasla nangeg ko nga adda inawagan na. Umaydan sa aginom ka no dito itibase. Impakada da kanyak itay, kapitana. Dak kumakayat, ngam kunadamot asaan da kanu nga aggugulo. Ay, italaang mat nga agpaisaw, maribanang. Makiinom tayo mangkiday. Makiinom? Ay, sa anak nga uminom, Maray. Si kamot, maray. Italaang mat. Saan ka kumamot akil, Joy? Una yung takil, Joy, ako nam. Ay, pakaragsakam ti uminom iti arak. Padasan talaang maray. Aramidan tayo man mo, aramidan dagiti lalakay. Kita man ti aramidan ni badungkaw. Sa bagay, no makainom ni Inteng kat masurunak. Siguro, masuron mat no makita na anakainumak inton sumangpay. Tumpak maray. Day tati kayat ko mapasamak. Iparik nataman mo't kadagiti lalaki tirik natayo no iso dati mabartang. Si kamot ti masabat ko paray. Papanam. Nakitam di banang. Ay, napanan nang gataday jay at tao aya. Anda ka no ije tersina ni Marikwanang paray. Ha? Mapanta ka no ijay, tadda base kuna ni Kikaw. Basi? Sa pa'y naimas ka no tila ko ni kagawad ko ng abasay. Tay nasamit ka no abasi da jay kahit. Uwin paray, agpadatakit, analay nga uminom iti base. Ay naimas day ta. Ay, pamuspusan no awan ti arak. Inta ka rin agren nagtayo man kita iti base. Padalamisaan kantugaw dito'y ruwan ti tersina.
Ngam awan mo't mainam. Ayan nga, tibasi ako na yaw. Apay nga may kabadong. Si kakaday tinawagan ni Kikaw. Damagam ka di pa'y day ta. Apay nga da ka mo't itay. Makiinom ka di may. Uminumak mo't ano, uminom kayaw. Da kayo lang ay at yada karbangan na nga uminom. Sapay saan ka ang nakapantalon? Pandiling day tabadong. Amumot sa anak ang mahilig iti pantalon ta sa limuutan na. May mayat ti palda ta priskaw. Ay, imbis nga uminumak iti adaw. Sanay, tamasapol na bantayan ka. Ay, sinalbak. Apay nga minabantayan na. No uminom ka, uminumak mo. Sapay numabartek ka kay ingatong-atom day tapandiling mau. Naa. Nay, mas magayam ti basay. Nang runa no adu tayo nga uminom. Naimas ang mga no malipatan nyo ni Tata Badong no mabartag kayo, nana. Saan ko matamalipatan ni Badong ka? Kakaiso na Badong ka lipatan kidan. Ore marigrigat ni Badong ka. Badong ko lata. Siyak ka manipod pinanawan nak ti asawa. Aw, kanayon nga uminuma kung ta lipat ako. Sumulagay, manalain kang uminom. Mga asawa ka man na. Nagado di tati babay. Kuma, didak sa mo, makita dagita nga babay. Nangisit ka nga may niswad di da ka makita. Adda ka di kursunadam dito'y kabildatan, Manong Kiko? Ada, jak amo no, kayat na. Padasa ka ngay palapal ti ayat ko, barang may salat. Ibagam ti marikrik nam atap no amuna. Nagkapoy kan. Uminom ka man kidi, sampagita. Naimas to basay. Madi ano mabarte ka. Tawan mang serbi kada kayo. Asino ngay ti mangala iti basi, no pati siya kat mabarte. Ay, iso di ka uminom. Mangirwar ka iti adong. Saka uminom mo Kasano ngay nga uminom ha? Kadyak nga ron ti aglaklako. Ay ke, daniwan ka nga ron iti kansyon You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy, happy, happy. Na, ay marituyang, anyat mapaspasamak mon. Ingato-ngato matanday tapandiling mo. Ay, kumare. Manano ngay mayat kidian nun na ka nga to ti pandiling tapres ka. Maanginan ti ababungan. Maday akitaan. Ay kumamot nun na po daw day talupom. Oray ata presko mga rod nun na ka nga to ti pandiling kumare. Ay, madi akitaan maray. Ay, sampagita. Ay, mangirwar ka man dita iti shorts. Taited mo kaninanam atuyang. Ay, kasano mapresko na kayo ng shorts No kaya diwakan. Ikataglangan ti pandiling ko, Maray. Ay. Saan, Maray? Di mo aramidan ti kasta. Sampagita. Huston day tabase. Saan kan amangirwar? Ay, sos. Saanin nga amo ni Marituyang ti aramidan na. Nagawid ta na bakitan. Di mo mo tararamidan. Nanyasan nga mo. Uminom tayo kiday. Nay mas magamti basi ni Sampagita. Agawitan ko nagday. Nya kita yung kakiingatong-aton day tapandiling mo. Di ka lagbain. Nasalimuot nga raw.
Apay ayang ngay parit mo ngay nga tao ka. Kadasang may nga pandiling mo ta makita. Ay, ako mga ite makita ka ko na. Ipakita ba ba daw? Tapno makita day tayo bagbagam. Ay, saan mo nga mo titangtang aba, Marituyang? Iso nga agawid kayon. Pagawa, awidan na kami, Marikapitana. Huston, jay ininom yo, tanabartek kayon. Tinabartakat, sana makabigbig. Ang mabigbig ka pa'y maray. Na. Makit-kita pa'y matidadakal nga abot tiyagong Ay, dakkel ayamat ti abot ti agong ko, kat saan may? Ay, sika din na bartak. Tadi mo dadakil ti abot na itagong maumaray. Na, Sumango ka kami na iti sarmaing tapno makita. Na. Ay, kasano ko maanabartekak, kat sa anak mat nga iminaw maray. Ay, agusob ni Marituyang. Ay, yawid mo ni Marituyang. Ay, Bagi jay balayaw. Ura agusob ijay. na. Ay, pagsalaan tayo kidya, Kapitan. Tapno, dabuyan tayo. Uray, partner rak nga agsala. Ay na, aray si kamat, Kiko. Nabartek kamaten. Ingkamat iturog, tapno mausawan kayo. Nay mas pa'y matibase, maray. Naganas ti uminaw. Ay, naibusan tila ko ni Sampagita, abase. Awanin ti Irwar na. Ay, maray, ingkakat iturugan. Sampagita. Apay nga minabasit tila ko mabasay. Inton maminsan. At adum tila ko Kiko, Ah? kursunadam ka din ni Sampagita. Ay, isungaron na kinansyo na. Iparipirip ko ti marikrik na kananabanang. Ay, saan ka nga rud unay akanayon ka agbartek? Ay, Tapno adanam-namam kan ko na. awan siguro ang yaman na kani Sampagita ti agbartek. Tagla ko nga ron iti basay. Gapo ka di tagla ko, kat awan anyaman na ako na. Wen, Kapitana. Na. No ko na dakas ti agbartek. Apay nga agla ko nga. Manglulo ko na no kas jamatay. Ay, agawid kamot nga rudan. Tanagawid ang dagiti kakadwam anaginom. Apay nga pagawid din ta nga garamakpay na Kapitana. Na, ingka pa'y iturog, tapno maimunawan ka. Pimanawon dagiti nabartag, Sampagita. Imbag, tanamati daan na ibusan tilakom abase. Ay, ipangatumanan ni Marituyang ti pandiling na. Ay na, Kapitana. Saan mo kumanga imbagbagaan na ibusan Iso kumapay mo ti malakwak abasi. Ay, saan mo't akasta balasang ko. Numakitam anabartak dan ibagam nga awanen. Narigatan, numabartak da iti kastaunay. Kasanuak ngay amakalako no kasta, Kapitana. Kasanon, nubarumbado dagiti linakwam kat nagguguluda. Di ka kadi makonsensya, no agdidin ng randa. Saan kumat nga imbagang aglalaban da? Na, unayan day ta panagrasrason mo, Sampagita. Saan mo nga, doon ti sa kaka. Salog ti dalan ba daw? Ang mga lumatulid ta. Ay katagabutan to ke din dita baba. Apay, idurduron kaya, mate. Hingga kayo din. Sabay, nagsinalabay da. Ay, badaw. Ikatagsapay ti pandiling ka. Na? Tamang ano may sabit.
Apay beach ayamit ayan ta. Oray nakapanti ka lang. Ay, ibag ko lang aruda na te paldak tapno sana may sabit. Na, kasano ko mga ibaag mo ti paldam ngay. Nabartakan. Ay, ko pinakite matindaw. Na, Kas labaag ti tsura na. sila masa ulawa mo. Alam, magnanakitay. Nya kita ibag ti palda nga. Mabalin na yamay. Ay, nabartag ka. Iso at tila matangtangab mo. Badaw, matuli dun ti bato anabada ka. Na, Ay, inguyod na to, bay. Natulid talaga nga raw. Ay, natukol sa matantisikok badaw. Pinandagam to mga andayan na yan. Ay, uray siya. Ay, nagsakitan ti sakak. Yak sa mo makapagnantuyan. Ang parayat na, para nadataw iti asidag nga umarayat. Ay, tulaw! Tulungan ka kami! Handa kami nito'y babati kalsada! Ay, Ay, la. awan sa mataw di ta kalsada. Awan mo't sumumbat. Ay, uwi nga raw. Ay, igarigatan tanti sumangat manan di ta kalsada. Nagrigat mo't ti kastuyan. Ay, ka. Ay, nyapay nga ino di kasta. Inayadan ta ti sumangat ba daw? Ay, uwi na. Ay. Inteng, nadamag mo ka day. Nagpailot ka no damarito yang ken paribadong. Nadamag ko day taasa sa wunda di ta kalsada. Nagpailot. Anyat impailot da. Di mo kunan nga aginaw ni Marito yang bakitanhan. Na, imbagak aya nga aginaw. Ha? Nagpailot da. Tanables sa kanutisiko ni Marituyang. Ken timot sa ka ni paribadong tinables. Anya? Napanyat napasabak da. Nag-wrestling da. Ay natulid da kano, idinabartek da. Diyay nga'y panaginumyo iti basay, ala ko ni Sampagita. Ha? Anya? Basi lang tinakatulidan da. No maminsan, madingamen day taagbartek. No uminom, basit laeng. Kontrol ako nada. Kumusta kayo nga paray? Maray. Napan kayon sa nagpa-doktor Ay, agpada kami. Nga da fracture na pare. Ha? Kapilitan na si Min 20, doktor. Kanya nga minti na ramid jaw. Apay adwa kay laki din. Ay, nagsinulabay kami pare. Ah? Hindi kuhan, nakabadag nituyang ko iti bataw. Oh. Hindi kuhan, nagtulid ti bataw. Kit na isurot kami pare. Ay, madi nga minagbartek kayo adwa. Nya itanga hindi na fracture kaya. Ay, saan ako nga agbartag kapitan? Bay aklangan ni badung kuno iso ti aginom iti arak. Ha? Madi nga min akita no dua kayo nga agsango iti inuman. Agpada kayo pa'y amabartag. Ay, wan kapitan. Saan kami nga agbartag? Daytoy kat tinaganab mi iti panakabartag mi adwa. Ay, mabalin latang agsyat kayo. Basta diyo ipaturay nga maereng kayo. Ay na, tatabadong ka na natoyang. Saan adakas ti uminom? Basta lakit ti saan nyo alaksan. Sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.